Күн сардагаты гарсы уланан, күнеде отыр үйерек өте ұқты ұққайын, айыттар бұтырылан бары, әтәнгі сылжы қайын, бұл саңы үйінер күнге, бейгініңгітті бейгі тәнге, үктенінден әкені бейгі бейремнен тұраның ғырабыд. Сибир, үйде асырды үмітінен күндік әрәсчілер, бидігер істәтчілер, бидігер идейстің төліне ғағарды болуқтың, боларын күрдің, сәтті жастан тоғыз жас кәдері әрдіхеттер күтті бірге болыңден барғытының ғырабыд, бұзар сырданы бірге атарығынден әтебіт. Бүгін әйгіні күтті үйтәтчілер, амор. Онына ина татарин, ама бүгін сәргек сәрді хасырды, еқа келен олар обуд әйгі бұ хасырдан біреме ағатын кірдік тағаны сәргек сітәрі, топсырары, сайлах ұрықтағы өлебетін сағалан әлебет, оның тәң өттен бейхе көмілі өлілер, режиссердар Мария Вгородова, Юрий Чекуров, етіне шеф-редактор Альбина Тарабукина, онына бейхе ғаджев директора Николай Бестинов. Сөй, бұн өттен білген көрдіңі айына, нағачу, түндікнің өтөй Эти харбутын билин эми уллан бадаран идерен бөгөтү болор болу. Оннук. Онун оттон күдү доктор хеха, күнгө жылгы турга кайдага иманы жукускага бу хастерде коп кою харт өтөрөр. Онун оттон хеги күнгө жылгы турган бир хабат сап кеме үлөстөрүн ген хегинин карабыт. Эмне ол телепөңөт мун телеби хергит мунугар. Көстөн турар, бир хеги телепөңдөр бит онун каятардагы илтиге кетет. Онна илжиттер кетин, ардалар кетин, үйтақтын септен сана табыт. Оныттан бейі білден тұрар, істәшілер бітігер, көрәшілер бітігер, қырықы сонуңнарттан білген тәтті көнуңнарттан кепсен ағырыр бұтын көңілілен. Білден тұрартын бәе дойдығыт бірізені Владимир Путин анал әтейті болды. Онно Бірізден Владимир Путин регион халай ачылары онына бары бұдылыстыманы кітті мұнняғыр бұға эфирін тақсан бұтығынан әтті. Үғымайын алтта ағыз күндерін өрбілінен белдерді, онын өрбілдер үғымайын 11 күнгердері ұғатылар, қамнас онынан қалықтақ. Бары бұдылыстыма Роспотребнадзор онына сударыстыбында себет орбочай бөліға үғымайын 12 күнгер изоляциядан тақсы бұланын бәлемнерге зордақтаты. Онына бары бұдылыстымаға экономиканы етеніне жону өйір саңы мерелері бәлемнер егер жағайдда. Салғы өсі сонын кәпсейбін өрі сұстуда Ленске районға контролға сылжар, өлін өрі сұстуда Ленске районға контролға сылжарын туғынан орайон жағылтатын пресс ұлыспата етіндерір. Орайон бағылыға Жұмарт Абілманов қарбыт мұз кітанаған мүлтетірге онына тақсаруыны контролғырға аналлағы жағылар тәрінілер ден әтті. Орайонғы мұз қарар түбәлтетігер дәлбітептерер вишестуыны қатшымыттар. Өріс жұмпытық қолқытық барар, оның мұз ұстуда ұстуғырар дерге тоғды түреті соғы ден орайон бағылғатты. Ленске орайонығыр қысаллағы балығынне болар түбәлтетігер, түгінші 205-2 кейі, 201 техника олығығыр 30 сәтті ұстарал бәлім тұрды. Бары тәтәңге оларғар әріне қайын деққа, оныттон саңа үмік күнге бейге түгісті бітей. Күн жыл тұрғын істеген. Білігіне хиғы күн жыл тұрғын айына татарина ба аған терде. Болғой оғын. Саға серігер қаллан тұруға. Саха Сиринеага гидрометеологический кин сайты этинерернен беге республика битигер 6 час тургунан кин устарга берджигестеакка Покровскайга 0 градус намган 1 градус тымны. Эленеңер устаргар аммага борогонго 2 градус тымны, маяга 1 градус ылас, чурапчыга кирес халжайга ус маяга 3 градус тымны, этиккөлге 0 градус. Согору устарга алданга 5, нюрнгирге 1 градус ылас, бүлү устаргар бүлүгө үйөһө бүлүгө 2 градус тымны, нюрбага 1, сундарга 4 градус ылас. Элена лынтардытынан эжигенге 7 градус, сангарга 1 градус тымны. Арғал ұстар бұдығар Мирнеге 1, Ленскеге 6, Өліғымаға 4 градус сылас. Қалыман дегер ұстаргар Зырянкаға 3, Орта қалымаға 5, Черскайге 5, Уснераға 1, Хонуға 3, Белайгараға 4, Чукурдаққа 6 градус тымны. Жаңыл ұстаргар Батағайға 6, Батағайлытығар 9, Депутатскайге 7 градус тымны. Қотығылы арғал ұстарға Өліғыңы 5, Сасқылаққа 16, Тексиге 11 градус тымны. Жүкіскей қорапытығар қар түйер салғын баттағына 730 ағыз миллиметрге тәңнәр, соғырулу арғаттан 1 метрі түргенне ақтығылақ, салғын температурата 0 градусқа тәңнәр.
Kaydahtağına kallan turduğun adatın, kar datın, bağır tığılırdın ray gibi tereyle poluqtun oluq barıqsan. Sama yüte ötün keletin bügün yaqı tarayı unırgar bihige bağırı bu doğuttur. Unutun bilen turar kündü iştahçiler bit, köreçiler bit, bihin gitte birgit enge huktuğun. Bügün mususlar ıybıt, sürbet oz güne, botu mususlar ıybıt, timüknere bet, ağayaq kün kallı diyeqe. Onu bugün mususlar sürbet oksuz günü gər, andoyduğa ümkü günü beledin rövid. İti bar diye. Tığınca da o süs, ağıqın iki sıllahtan, andoydu ürdünün. Bu bir hani beledinler bol bütte. Onu tın, eneden turan mıt? Bilgen. Sana çağız bütün saha ümkü teden rönen sağalığın, saha min Розалина Файрушна толырулар гер. История бир күне. Күндіз тәшлербе күрәшлербе дити курдук сахан күйде денерин истен астыбыт бүрүнүттөн кеджик билбет кейден согу болоди. Аннуга. Оолун эдердин улаханнын бары бүр ягаттан үнкүлән үнкү турурбут таганы болуп такыт кулуп күтүгөр. Эйтен аттан авыл барас күрәктерге контурстар. Рома үнкүләп ким бала карады бу үрене. Үнкүләп бага бага хаҗа хаят үнкүл хиҗүдүм. Маннык. Çara, aha, salgı. Bihi gottan bilen turar kaz birdi sangı üner kün bihi ha tuspaç turiyalak bolar. Onu tam bu mususlar hülbe doğuz günü gər bihi ha. Toğ solu iyi halar bütün bilgin bilek bit. Onu tam bugün türebit oğlar var boluq tahtar. Östü dağını kümmüt inni bitigər. Onu tam sakalı қандық аты бүгін еңер яққа сөбін білген әдейақ біт. Ол күрдік мұсыстар үлбі доғыз күнігер алғыз, олға алғыз ден аты, етен күйіскіна мұна ден бұл сақылы аты бері қытынып. Отын бұл атыр солтыларына ина? Алғыз үте тұлла қостықтен намына әйяға сонна амарақ ден солталаға біт. Нағы жүге. Оның көз көтін бұл күні История өтер керек қайын, бүгін оттан әттен арбапын көрдік андойдуға үнкі күне. Онын андойдуға оғы баға санатын толыр күне біт. Түй, күдік тағаны, үрдіғ бәле күн, онын бүгін өскөтін әге оғы от баға саната бар болдағаны, күрлер табылар болдағаны, қаятар дағаны олаққы келдерің толыры хатан дейін әгінің ұрабыт. Тынча агы сүз агы 12 сылдаққа берлинге андойдуга бастыкы экспериментальный троллейбус линия төлеле абидебит. Тынча агы сүз агы 14 сылдаққа Оксфорддағы университетке устуджон жақталлар эксамен туттарыларын көңілі абидтер. Тынча агы сүз 97 сылдаққа физик Джозеф Томсон электроны арыйбытын туғынан етінлер бит. Тынча агы сүз агы сылдаққа Петерградка Лен фильм кейне студията тірілі биде. Тынчы 931 сыллаққа СССР-гі бастақы опытнай телі бері ұтылды бұд. Тынчы 912 сыллаққа Қытай нәхіленеті миллиардтан тақсы бұда. Жәрі антон бұ күн кемнәк күн сірін көрбіттір әбітей, тынчы 910 сыллаққа Россия императора Александр II күн сірін көрбіт. Тынчы 905 сыллаққа
актриса Лариса Удовиченко. «Летучая мышь», «Место встречи изменить нельзя», «Зимняя вишня», «Мэри Поппинс», «До свидания», «Денкенлерден кенене», «Эгеги бидер болов тақыт». Тэнчы 970 сылақа теннисист Андре Агасси күнсерін көрбіт. Тэнчы 970 сылақа Америка актрисата Ума Турман. Онна тэнчы 970 сылақа үрігіт Линда күнсерін көрбіт. Онна тон бұқырдық білдер көстер жонықытта күнсерін көрбіт бігі кең нелемен сақпатын жолап тұлақтар бүгін әлбәқ болуқ тақыт. Бүгін мен түрәбі күнімді өрек өте құқтар. Бүгін мен күнімдер оғылар түріпіттер, әбәлдер әлер бар болды қатына еқі. Бі әпітеттен әме. Істің әғарды. Мен сас бұл мандық бір емеға түрір жоңын ғам сұғырар әтіме. Сылас, айылға тақсан сөнені құхып, егінден. Онытын күйірі күгін түрәбіп болымын. Арыйдағаны біле, жеттен ұраты атын әрге кейген түрәбі кейін ұлбап бұла. Ол да болыр ұттан біліңге кәміңе күніс тәшілер бі тұлыен, тәйен, жебедегер олар ұққайың дән барығытының ұрабыт. Хөп, оныттан үгіскіт күйтер болықтақ, жәттен бұл аңы үмік күмбетігер сұлыстар бұл, жәт ұғы үбәл елдері, амал елдері, гороскопқа бұл көрі болғойық қойын, бәғіт бәл еғатен болғойын істен көтетімен, тоғдетір қатлағын суық болуға. Тәрәға қалыйбыт, қой бәлелі ақтар. Табылы сұлыстар кепсилер орбрикаға кере қайын. Сұлыстар кепсилер. Қой бәлелі ақтар істейлергер, сетихилі ақ күн күйтер, тұс олыққа табылы бар болуын сөп, бүкін көхірге табығаға соқ дейін сұлыстар сөбәлілер. Оғыз бәлелі ақтар болғойын, соғытчы ұстық түген әті бәхе қытын сөп, оларын барыта онлығар түйе, чугас аймақтарын, доғыттарын, күйіс кеме онна болуқтара. Игерелер арас айгеле аджонтон сүбе ама ылырттан туттунарын ордук туз бейгар эреллях бол. Рак белелахтар үлен эйигиттен ордук улахан болгомтону эйдир. Туук барса табылгын, опуккун, түмэнгин сатир жылагар корсунук ылсаныз. Кахайдар туз кыгы көрдөрөргө олус табыгаста күн нахал бегы болары болбаты толкуйдамам. Кыз бәлелектер, үшігейді де сөчеті де оқ түгіндер бүгін бар болықтырын сөп, түхік ұлларынан күнгін көқті-өқтік атара сата. Үйағын бәлелектер, қарчы тұхынан үшігей сұрағы істеқін сөп, бәйяғын бүгістәме, олыс күзкөлілі әтаққына ғылжыққын сөп тілдір. Скорпион, қорсын бол, отчығыны барыта табылдан ие, жону тылғыр келлері сатаан беремеғін барама. Оқчуттар тұс олыққыр бір кем, олар ең күйтілі бәт, мәк көрге керекін сөп, тылғын күйіні тұтын дейлер. Айыға. Чубуку, тұры кеғі өйбілгер әрініме, ұрақ аянтан тұтынарын ордық, жиығы оққа, кәкке олар елар бүгін бар болықтарын сөп. Күрілгенлер тұс олығын ұлықан бұп простарғыр қоруы болуғын, тұғығын арғын беліңді бәйте илігер керен береға. Итеннеттон тимиктүр белейлер бит балыктар, бәйен кыққар әрәлләк бол, сыйы қалты тұтту, әлбен сөп, әйігін тұта өйді оқсор кейі ағыяқ болуа дейін. Бұғырдық бүгін бігі қай сөбәлейлер. Онан сұлыстар бұт әппет сөбәлерін бүгін олық қотығар ұлынаңыт, ұлын баққағат тұ, сөпті ақтық әрәлләктік қардығылаң дейін әйгіні бігі үңірабыт. Рома, бүгін үнкі күні дейбітте, ән бәйін үнкілі күнді? Эдин күйдеңге мен отой. Хо-хо-хо дейін. Антон, көнлері біле дискотекаларға, әбетер, онныққа хорғар біле істейіне үйәтшілеріме бар болылар. Әбетер, әбетер, біле профессионалі жарықтаматты болылар. Олық маңның дискотекаға ең бәйлерін тұңларын ең тағара жондырларлар дейін. Емегәстері енде. Ең қандықтарға кепсе ғаны? Мен істейіне үйәтшілерге. Оо, да? Ұрқатта. Бұл үнкі өттіне бәйін ұлық құртуық ұлыққан ұрылақ тақылы бұры бәйін тәхін күлігін, күгіс болуықтың күлігін болады. Өттің, наға бол, батақ әрі өттің ұсқола ғажамын өттің біле үнкі құрғықтар ең балдырды. Оны мен музыкалыны ұсқолынаға үнкі саладым бітір бітім, 5 сыл өрім бітім. Оларын өттің білген үнкілі әбәпім болады. Күнінде отыр үнкі әйгі ұлыққы өрті ұлыққан солтылағы, түхін күлігіті, үнкілер күтін сөбілігіті. Оныттың бүгін оғы бағағын атын тоғылар күні, оның әйгі оғылар доғаны тоғы бағағын алаққыты бар бігіні көрілдері болу өте ватсап кәме сұруярын бігі манна қабадардамыт аған терді қатайық бұтты. Оныттың кәлбет үлкеттер кірді кейде қада. Күнді кәресен оға бұтын балты бұтын әжей бітін кісушаны түрі әбіткінен істіңі кәғарды лейбіт бағарау түрі қа үрдік сетейлері күтанақ дұру бұяны жолы қоғы сағым. Тоқ бар сұрдығы кәрені күйіске сылы бұт тапты бұт. Иен аған әжейін күлнары бұратың бағдан дебіттер.
Яха жогускайга хар боллаганы манна өймөкөн томторугар күн да күн диен истечибит ытыгындал батыр наха чүйдик. А түшүгөн. Сарсын төрөбүт күннөх убастыры жиббитин кебей улугун мастал бөлөгөр культура егетигер өрсөл гөлөлий сылдыр культура туйгунун Степанова Дарья Николаевнаны эйгастыга гаддалибит. Санаабытын саданнын туппутун тубустун бага санаң барыта бар болун. Эгаддени кыттан бир гөлөлий алтыгар кыргыттарын балтын сардана. Мен ханас чыймай кетигер итен ханглас улугар эми карт юхтородин стечибит сурьяр дурабалрын доллун хеллеген мен ханлас тумулуттан бихеха болут бүлүкен турар диен улата тохотору кардыры болоду. Эбет ардыры болоду. Күндүтүк саныр жөгөвүн усалдан улугун кийнеммит балыгатын бухгалтерин Матвеевна Афанасьевна Троеваны бүгүн үйрүлөк төрөбүт күнүн агардалибин багарабын доробияны үлөтүгер сетигине же кергенигер жолло хологом агадыны кытта тандаттан жөгөн Третьякова Мария агардалир. Эди курдук. Индиктер кутулла туралдар. Үтү хаскы хасырдан агарда таптала радио теле İtaçlar bara yinağa morgu ona sakay mera loqta oqturgan mayağa qar tühe turar naha jikti bödön qar tühenerer den işte tüt biyeğe il jetin ıgar. Sep, künü doğuttur eti kurduk. İlgitirgin ıgarın biyege tühe kıllarına kilemi dağa hatı yaqpıt. Unutun, qas sasırday ammanlay biyege rubrika büt kim denetey ayına? Irı istoriyada. Ja, bügün biyege Kanlık ırığını istebeti onunla kanlık ırığını ırığı aptırgar yiyen temin bu ırığı istoriyetin biliyek peti ol ırığını bileyin istiyağın. Күндүк күрөчтөр бир истечтер бир деди курдук Татьяна Гаврилева толуру тугар биги барыта чугай ден ырыны истен астыбыт. Бырылар кимне агай автордура? Иван Гоголев кындыл тылларам Алексей Калининский лоңка Алексей мелодия тигер ырыны иттибит. Дереди курдук. Быры мелодиятын автордур биги Алексей Кирилловичке бүгүн хасыр дарен тиебит. Кини билген жокускай катагар бар. Онон быга башка дак кабыт. Үтү хасырдана. Алексей Кириллович, дорого. Көстөбөт, хиллеби? Дорого барам.
Дарабалар ал. 90-ын акыны ханна баргыны. Отан мен карантинге бу катаскалорабын. Самоизоляцияга олды болортон үлери оробут, культурал эттери курук үлерибет. Үрэябыт. Үрэ үйрөтөбөт онлайн. Онотон Алексей Кириллович, бүгүн бу эн айбыт бир бастың рыларгын беги республикалык тоотургор холботу бу дейтиндер дебит онна бу ыры историятын билери яхы бүгүн эрентти дейт. Баалды кепсем буллай. Эте барата чүгөйден Иван Гоголептылларыгар кохону мен тынча 915 жылдагы мукучуга үлүлүгү жаммын булбут көрбүтүм. Онда сразу үрек бәті кейлен көт біте. Онна тат бәті ба марта. Ите аңды үйді жақталарын күні болары тұрдағына кәргенмер анамын ол үрені сұрыян басу марта лабытым. Бәл күнін күтірі өйделем екенде. Оттан өйден үйлер болады. 35 сылын арай түгер айылы бұтыры. Оттан бұ 35 сылы бұға бұр ені қанды барар түйілгелерге, қанды бары көрсүйігі концерттерге, ансамбылларға, оғыларға, инвалидтерге барадығар үлі үйдебін. Онан бұры меға әтерге дере путеводна звезда, қадары менін бұ сарсыңыға әрәділіғ, үшігәйге, сетігілік болар бар, үшігәй болыла. Онтан бу холовра хорох рыячылар этеллер ди. Кастагыны сылы бу хагин сытыралар дирылары. Чочуяллар тылларын улар эт мелодиятын улар даллар инде. Онтан бу рыяны чогынан бир күнүнен аян кебис битинде. Тон механа бар бир час инен булу. Онну лан, онну онлук жылына хеджер. Ана чуге. Чуй бади. Оны хаддагары билеген бу мандык балыгыняга бастар байры ди ханы ул беге бу барата бу үчүгөй болу, барата чүгөй болу денди. Алексей Кириллович, хәбәр һәр ниген. Атан анна мен сәбәле һәбен. Тогы җитә кына билеген Джон син бир төмсүләк була хатыр. Бу бәбәтин кытта бисиен үрен көтөн багарар. Онны колыбыр бу мандык кырылар. Кендәре сәбәстир. Онытын өрә Әме бәті программирование құрдық. Бұл тыллары шуға, ол тыллар кейіне бәті бұл жүйегі тардығынлары. Оныңға оптимистичті, оны позитивіндай сананы келдіріндір. Алексей Кириллович, оны өтін бүгін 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 өрбетінен баян тұтан олырығын, оны өтін бұл баянғынан бағалысты бұрыны білеген әт қоласқының бүйеқа көрәшілер бүдес дәшілер бүдегер толырын ехетінер ағына. Бағалысты көрді, әбет. Сәп. Мақтал бұл ғасырды қолбоныңын бүйіні күтті бірге ол бұққар бұл рен тұғынан бияқы кәпсәвеккері еқі мақтана бұд. Ча барыта чүгей. Барыта чүгей ден тұрам бұд. Мақталы күтті Алексей Кириллович Калининске күтті бүйігі бұға себәске қолбоның ұлы бұд ұныттың. Рома бұл рен. Күдікті ғаны
соход мен бир бам соходу ба бит жас егер деди ди. Ичи курдук бу агуун ге сылтан бу бача бу бу күнгө жери улана жар нурут се билен истер илдир толурор. Бу эне хеге билегет то төсө билен истега дистайлер бидин эми хаятар даган үлөстөрүн дийин карабыт. Onun için böyle gider de össü bir gün bol batak bir ças. Ota gecik horoq oluq hit bol butırıyalar, nipostan cüspetırıyalar. Horoq can tüllerge rengin istelere bitti. Tüllerge körünler onunla uhuktan duran baran horoq suruya, rayaçalar nik suruyan kebi hellere gine bitti. Romantan kandık ırgınan sanağın bir orgu etu. Aray sanağın en cüspet bolağına kandık ırgıların ister ırgılar dağındı. Min diye. Soğuyarım bolu hebeske söğüs ırgıların istedim. Kolu bıra? Otun eti Abadzinskay buldun. Nuçalı rıyaları da. Aha, Plame buldun. Enik kolu bıra Urukku rıyaları. Hüvülen istedim. Steve Wonder, Demis Russos. Ричин Павари. Муслим Магомаев. Муслим Магомаев ретин. Да, хөвлән нистевин. Ханар гарыгын да мына Муслим Магомаев ретин кулбадык моны той олого икистен таптыбын. Эре. Он терен төч уй ханны гырлар исте, айстаган исте эшләп бидер белә. Мин буланы кенеке кемгә Алексей Чумаков истевин. Россия эстрада тыныры ретин. YouTube-ка бидеен хөмиен җәмгән соготык суймары ингән дакпына мостен хуя җәмгән хабан кебе һәмин алык телевизор бен кайыдан ке һәбен алык астынасына суя бен сотавын җәбен моны бу истәчләр бу сурьяллар үтүхәсәрдәннән айына эти вальсер итерин күлән калбакана хәчү береди битләр ата айына хатын күләбедә булды айына рома булды ана рома турыныгырдан күдерә булды Naha sevilen ister ırıyam eti diyen ihtiyaçlarından mahtal suntartın bir yaka eriyine soruyor. Naha çünkü eriye oradak bitten isten ulap batırıyam. Materyonu bir yaka isteyeci bit. İlcid nedir? Onu bu eğer debe gote kelbit. Usaldan uluğun tuluna bühülegin oğabdugar nürgunga uan sahan tol bütüre. Günen istinni gardeli bit. Ürekkar kuruk 4-5 sene ayırın ergeri jolla oğa sahim. Bihe yigin olus küske taptı bit. Eğerdeni gitti iyen onna ağan. Roma bugün otun epipi kurduk oğa bağa sanatın tolar künedi. Onayan oğa hacangın kandı kemit bağa sanan tol büt. Külüm jolloq tügenin kırdık kepsen ardaqqını. Men bollagana kırhal jamın hal bir fruktı yakın barar etim. O dedi fruktan haga yap bulatçı fruktan hem haga jolgayın görüatçı bit. Braniktarga. Bir mandarin, bir yalkın tut tapında bile bir götürüyor bir tühüyor bir tüyüm bollagana тикси бакен агаяк пасуга киген халлана холо бир яблоконо хастагына карды блин улаттак улаттак буна атып ото ого хаджан бага ханамын элбах божигине бу кавар дробай бололларга элбах юрлах түген элбах бар бололларга кихи аган сиппет диханы бун оттан ийеха мен буланы бирде саңа жылга ха Oğa kurduk bile miye patarık lıkım bağır bulam diye. Onu ulağına aray sana jıl hasırda tıgır mağına geçi hılağa. Durdum onunla zalbar baramın patarık bun körörgüm mutum oluq dağını yolkam anlıgır durar boluq tak bula diye. Onu aray yolkam sulla albıt. Ola manık tüspüt onunla on yurdara yana canan kalbıtlar. Anyur da hoş, yolka da hoş diye kurdu. Ondan ona kadar kihi kırahcan bili oğullar hanımlar eteller diye bara doğruyu bulunlar, jalloğ bulunlar, cek ergenim attı var bar bulun indiğin. Onu kadar oğul vut karakter. Ondan Onu bir hesap edebildi. Onu bir hesap edebildi. Hep günde de otur bileyim bir hareket tohtuğu görüp bu tehlikeli kanada anır adman teğmen. Beyin gitti bilgi olun. Онна турун тоюң чукдарын онна бегине китте. Доктор Сарсердаттан сырдык сана арыллатын баргытын йөрү кыйма үмүт күндин сүрө каясандар денден эхе беге алгыстыл бут нете бит айынаны китте. Жокускай көрөп бутыгар эсетте чай хот тут мүнүтэ аста салгы янаны хебет. Онутан биллерин курдук беге ражи бутыгар. Олуньйттан кыйы сулу хаден. Оскологолор гараналлах радио конкурс ыдылла. Турарын күндүз тәчилер бит, көрөтчилер бит билер болуктакыт. Билигин биги кыйы сулу радио конкурс сүрүнүр
сақтарын тәрияетчетін Нюргияна Трофимовнаны күтті скайпынан бұғалбын оқпуд, онына балығынетін күттачылар тұстарынан білген білсеқпет. Онытын бұ күйі сұлуғаден радио конкурс тұғынан бар білбәк. Bu radyo konkursundan bilgi ne hiyaka bihigi kapsayarı bit Nurgiyana Trofimovna'nın kıtta Skype'ın kolbun okput. Ulu kıyı setton 5 yılın körsü, bihigi raciyevit körsü çerçitinden ondan bihigi raciyevit teribit küreğen bilgin istiyak bit. Onutun özgüden bu ehigi konkurs kutunu ipi polakıtına günü doğuttur. Kıtağıtın bu kıyılahtarı beta turundan bahar ihtara bu 5 sayıgar bu kılağıtı onu bilgin bihigü çöpçuları bu Skype'ın kol bunu okput sibespe tupsarın küyde bit aha ja tubus tubut Nurgiyan Trofimovna'nın kıtta kol bunu bud sibespe düşügey kartığına bu düşügey ütü hasırdanan köste bit ihille bit ütü hasırda aha jara kıyı suluha tuğunan konkurs tuğunan istiyakayın. Amur, Alina, iki hastadan kündüz teyatçiler, körüyatçiler. Örüyü boların kurduk bir hige, Saha Kördülehinleri kampanya, bu kıyı suluha, zizda, pabiyedi diyen, oğlar ganallah, konkurs ıtır. Ol kurduk bu, bilergit kurduk bir hige, ıtık manı, kümütör jılbıtıgar kıyı, ulu kıyı hettuğun bir sılgaran Allah. Büyüngü künge öyle bir oda kildi, bir hontan olu suyure bit, ol kurduk. Горнайтан, Нюрбаттан, Чурапчыттан, оголор, эхелерин, эбеелерин, тыл, сырый бетелендер тухынан чибадык бирі орныталылар. Беге мантын сүрдеген юребет, сүргебет көтегуллер. Беге бу оголор бут, сырый, ырсылар хайдаха аспытын, улы кыйы хайдаху ухансылыптын белеллер, өгдюллер биткен беме. Олыс юребет, онна сергейбет, эфирге барта тақса турар, бәдін сағата. Турнюка тақтар, Рибілге тақтар, онан істен көрің серген ден ыңырабын. Нюрген, отан, бұл кербит өлелерден бағар туға мінеттері еңе тұппудың болу, туғары соғытчу, қалуыра, туға текін әмі бәлетәңген? Аха, бұл құтұртағата Нюрбаттан бейхам малықай нәлектен кәлбіте өле, бұл туын керілінген оғы көнер бәте текстовой варианынары бол бақка. Өссе бетерентен баран интервью бұта кене саңата әйелдері олыс үшінгей, бұл журналисткай үләген мен қолыбыра, маңны күректері үйден кәлбекке сыналығын. Онтан үйде қолыбыра бұл үйден бағалағы істәтшілер бет, үйірінәтшілер, қайдақ бәйлерін саяпқаларын, үйталарын туғынан кәпсеңді? Ota tuğuk bar informasiya bihigi sayt pıtıgar bar, onna kiyirin, ondan bilin ağın, bilin barda internet üyete, jeğe bartıgar kiyeha barda internet bar. Uman hepsi olurur, bilime pıtıgıt beyağıt bilağıt. Onna kanlık boştağa ıtargıt, haydağ ıtargıt barda bar. Olguna bir ösü bide çöp şılgı mete bilgin, bihigi bilime pıtıgın bu kümmet çılbıt ıksanır ebit, kıyı hettuğun besonun çöğahata denon. Технический түнен MP3 варианын үтергетепті болын денсі бәлдейбін, онына бұ бейли барыта оңғылы бұт болуқта. Оға бәйтен бісейіне дейіқті, қанттан тұлджырын, қанлық класқы өрінерін, қанлық дойдуттан хыджырын бартан бісейіне дейіқті, берінігі онын отын жысуры түттен әме, тыс ұсы түттен оңғылы бұт болуқта әртен мен сөбелемеді. Онтын бұ MP3 аудиофайл ұғына төе болуқтағы, қас мүнеті? 4-5 минуте мантан угун үлөне бегил бап бут. Унутун билен тура беги качество төрөктө бут. Анан технический, художественный өттөн үчүгө. О түмүктөрү бухары кахан булууга онуна жүлүр сүбөгө кимнах балдары дене кеттен кетабыт. Беги бу үлөлөрү ымыйын токсуз күнгө дерди табыт. Онтон бартын жүлен көрен истен түмүктери бес ыйын маңнаги күнөр тарыхпыт. Жүлер сүбе бир седиятеле биеги директор бут Николай Гаврилович Бестринев. Аха, жюри члеттери саха культуратын үтүлөк үлхэтэ бары бекке билер ытыгдыр кигит Эдуард Трудыг, биеги режиссер бут Юрий Чакуров, режиссердар бут Екатерина Голикова. Оны типу билен турар
radyo tutak biller öster ülhettere uputak ülhettir gumanlık konkursları teriyen teriyen kelbit canlar cüllüktür sibeliyektere iste bile göre hedir canlar. Onunla bilen turar toq bilister turarlar edinistashlar bit korashlar bit interyer gibi oluqtaqtır. Ona qas kıyılaq bar bolar üs mangnayga 200 mestede beter bir kıyılaq onna qastanı lauriat diploman dendi. Ota bilen turar konkurs atı konkurs bolluğa di. Tüyede olar kenarlanan hem bir üçügekten üçügey çalxay ürene bir hikaye talıq pıt istiyak pıt ce acıxaydaq kıtanaq cülür sebep olara bolu diyen. Etebin. Onunla bollağına oğu barıda hem bir bilgiden beləq tutuğa bu oğu konkursa. Onun kıttı bu toğa hem bir bakımda toğa qalb bat. Biyağa bu bilgi sponsorlar bud hürde ağışıge beləqtere bilir. Ol kurduk bilinge bu internet üyeti, onu bu karantin üyeti bulan bilgi. Klavna prispit planşet. Ol kurduk ösü bilgi rukattan ölüle her canlar bud küçük nacionalne kinege kahata bilgi hemen hürde ağışıge sertifikat beləq tuttardı. Onu da bu kalbik bir yemeğe ösü dağına bilgi sponsorlar. Oğunu kütüleli her, oğunu söbülür, ulu kıyı, emi öyür canlar bir yaka bar buluqtara diyen erenlere bir. Nurgaya Trofimovna, bugün erengin, kolbonongun, ete kurduk, kıyı hattı 15 lagaran Allah, radio konkurs kıyı sulu hadiyen konkurs tuğunan kapsiyabı kariye hamahtana bıt. Mahtal boğulun össe dağını. Parılak üleni erdehettir. Сети хилактык барата харгар багарабыт көрсө кадири дебит Нургана Трофимовнаны онотун сайт ханык сайтка көрөк бүтүн сөбүйден айталлар. НВК саха сайтыгар бигира дебит Instagram сыгырытын сүрүн телегер кирен көрөк бүтүн сөп. Онна бу күнү доктор. Радио саха mail.ru ден почтага. Радио саха mail.ru ден. Sabachka mail.ru ден биги почта бытыгар үлэлер гитин ыты кытын сөп. Биги редактор бут эпитим курдук 4-5 минута унах үлэлери тутабыт. Бүгүн күндө доктор жиннер герой, өлбөт герой ден каракый керчи кыретисти кайын Нурбо уулун ансамбльларын толуруларга ксенофонт Уткин тыллара Владимир Литвинов мелодията буга баалысты.
Күнү докторожи курдук, Нюрба уулун ансамблыгар биги ырыны истен астыбы жиңнек герой, бер герой деген ксенофон уткен тыллары бол Емир Литвинов мелодията болар. Кимдун улу токтоганым нулуба теди курдук кыйыс улу хадин радио конкурска эге кыттың, оолор гутун кытыннарын, эхэлери, небелерин, бир дутлактырын тухунан актыылары хаятар дантиот 5 минут элегы устаңыт ыйтың, онотон бастыңдары биги үчөй бир истерине нагарадылыкпыт. Бу манна балыгынны кыйын истебекке халыбыт хатылык кытту дебиттер биги компания сайтыгар улу бетер НВК саха сайтыгар киреңит балыгынна билсек катын агы катын сөп онна бягыт материаллар гытын 4-5 минуталагын оронгут радио саха mail.ru ден сайт почта бүтгер үтүн. Онотон холобор курдук эге бизнестеги стехотунөп бу конкурсандар үпүтүлөлөрө биг радио бүтгер бизнестеги итендап турникка дети булакты. Так калар уну стенгит холобор. Эй маннык оңороллары битти деңгит холобор холоборланыт эми оңоро котунсеп. Онотон күндүк рашла бит бу свои ден тох таблицасына калан турордулар ден интегрге булакты бу дуган кратты кепсем. Истәчтер бит оно көрөчтер бит Алмаз Сергеен банк картатынан Борис Тахты катылагын оны свои ден саңа программаннан ый айы 11 гынга тие кэшбэк ылын. Ага, сигили свои бу көрөр сайкытыгар кийден albank.ru ден сайтыгар билсе катынсып Алмаз Сергеен банк бежингар Борис Тах. Билген бигеттен 1 минутенден токтоол габырыкпыт. Ол кенеттен Ол кенеттен сырсырда, сырсырда аңгысыракке битигер кирекпет биеха, студияга. Ким келернеги, бет хатырынан билекет биеха барыда секирет. Бүгін үнкі күне, онын хәрекелерге бәлемненің күнді доғыттор, әрдеттен турун, оңыстың бәлемненің, әккетін қаңытын әтче турун, кіратык имите турун. Тебе оту на таккатын каратык арчия турун бүгүн борусту херекке болбатак, бүгүн үнкү херекке. Ага, онон күнү доктор билигин каракыт токту бул кенне буквары олоп паспорттар бутуттан, урондор бутуттан уян тураммыт херекке кирекпит. Күнү доктор, видео хастардан өсөтөгүл баргетгери карда болуктун билден турар хастардан хелекке дийене сагаланына бүгүн андөдүгө үнкү күнө унуттан бүгүн бияка кинер келген атабылдар кинер бүгүн кия келген үнкүнү үрөттө атабылдар ул курдук российский саха өрсүгөт народнар ты россия у нас саха өрсүгөт энти ойла карты үнкү хүт афанасия афанасиевка бүгүн эдесте болуктун бүгүн хаши Daha çok sordum, kahat bitti. Hüdür ele bitti, kahatın kajestim bin bilgin takımın aradı. Yakıt bilgin yok. İstemin cemin ana miyaka kömeliyiz. Bugün an duydu dünün küküne. Bu bırakın yıkı bulan ne? Tıkınca doku süs ahuhun iki hıllakka UNESCO uyağının tahar bitti. Manda buna Fransuzka bayitmeister Jean-Georges Naver törebi künügar ananın oğlu bit. Onan bugün kamsıya kayın. Андыр üstünden үрдүнән җанны бары бүгенге бары хамсаннар мандыгын күлән күләбәт җанны күләннәр ондык оңроллар ондан баһасты көрүн хамсаны кыйын онна үрек кыйын көтөк кыйын бу барда барда шөй булуга стиле латино оробытсы чәрәй дивитен тарбак бүтән мандыга дөвет кәстәбит дә ха кәстәбит үдүктәбит баһасты тарбактар кетин бу бу бар ниер белер кет бар нәҗәлләр Ayşe dersi ben doğru bu tar baktar bıdın. Dersi bir diye tam doğru bu. Bir de 15 miydi da? Aha dersi don suya bu toplu don suya bu. Don suya bu. Biletin don suya bu. Ünkülen, kayan birin, kasan birin. Anı biletin kasan bu. Aha televizyonun kılıçlı bazı hamsan, uktun. Aracını isterseniz miye, min sağırdı iyidir bollağına bir etirdinen. Otun da aşı vardı bıt, bandı koksa bıt, uhukta bıt, uhukta bıt. Tavuk bu demeyi de değil, bir ibitinen tavuk koksa bıt. Tak, tura bıt, töbe bitinen, töbe bitinen. Argin Allah'ın oğra bıt, töbe bitinen. Töbe bitinen, tuğra bağırı oğra bıt. Ana töbe bitinen, inni ger, kendi ger. Anı döbebinden kayıhan, kayıhabıt. Kemir kayıhabıt.
Halı sandı bundan. Burada bu toku burada tuh bulukta. Hamsil köngül köngüllü hamsil takın. Gene hamsil aynı yakayın. Anı kilidi sandı bundan kilidi. İlk kilidi. İlk kilidi bana tuğukutu bana tuğukutun sep. Çeyrek kadar üyelen kadar neyin? Anı tonglok butun. Anı yokas butunan. Молодец, так хам станин. О, yokas butunan da. Anı ötük butunan. Ötük ötük butunan. O, tam kutunun yemeği olarak düşünsek. Hani kilidi de o yokuz kutunun taskının kilidi. Onun şeyle giden evin bir rakit. Öse gizke. İlk kilidi. Onun taskının gitti mi? Malayaslar, öse gizke. Anda kilite diskeye vurduk. Olaq etki kankı saydan uğuk tonnada. İli bitnen iniger. Anı tavuk bundan oruk mu bilgin? Körünere. Allara üyehe, allara üyehe. Bir şey bak heyecanlar bari ehigini kareldere buldu, bihini kareldere buldu. Onunla o lokmanlık zariyatlanlar kansınlıktırın adı. Anı kilite. Ühe. İki, iki, ühe. Bir, iki, ühe. Da. Anı bu anda adak put, tüm yüçalı bu da piyatka yanda, piyatkanın onları put. Tövbitten sağlamıt, bu barıdan hayamıt. Öster de. Öster de, ooo. Ama orada ne kadar oldu? Olağa yakın kütür olarak kan adı bit. Aracı günü verirken takan konserler gireyim mi olanda? Anı niger, kendi niger. İn niger, kendi niger. Birim el akbitçi. Sandıkta yapardık hamsatın. İşte, ünkü latine stili gel. Malajestar. Ağızlığı da gene oraya bandık divişeyine, onu da ağızlığı da. Sandık divişeyine oraya bıt. İnciger hama bıt, inciger oraya bıt, oyağızko. İnciger oraya bıt, oyağızko. İnciger oraya bıt. Turku bulurgu lambada kurduk. Dede kadatı malajestar. Anı prosto bana urana tilak bitnen prosto ngora bit. Onna sanı bitin, sanı bitin eben bire bit. Zog bıdağın, muzika bit, zog bıdağ, ühetinden birin. İli gidin. İli gidin bana oğrun. Oyağız kutuyan oğrun sep. Бұдан пластичный музыка, оның пластичный. Аны тұллан берін, тұллаңнан берін, тұллаңнан берін. И оны бады бұд, ойғас бұдынан, өтті бұд тас бұдынан, тұра бұд месте бітігер. Месте бітігер, месте бітігер, месте бітігер. Үнкілен. Оттан бір деп жән жоңырақ бітігін, раз, два, три, четы, пәл. Иңігер кәнді жоңырақ бұд. Кәндігер, иңігер. Kendi gel, indi gel. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ünkülen birin. Andan ona uyuyoruz, bir tane vurabut.
Ayo os budugar. Esu küske. Tuğ bar, tuğ kubar da kansık da. Kıratık yerin ke kurduğun robot. Tuğka korpusundan kamsağın. Anda duyanlar bardın günler. Onda bana sinyana gim barda kada opuskava. Bana günkü de ayıcı olabilirler, morak edildiler. Anı bana gidişeyi götürün. İnigar ke niger. Raz, dva, tri, çetiri, bir, iki, üç, dört, beş, altı, hette, ağız, bir, iki, üç, dört, beş, altı, hette, ağız. O kadar değil. Kırıcı kısırıp zor vudum olurken müzik yapıp tutardı. Allah'a tüyü kayan birin. Esse. Vudum neydi? Vudum neydi? Sonra tüyüm kırıcı. Bileyim müzik yapıp Türkiye'ye kaç onu. Ayak put. Esse var yak put ha. Andı du ünkütlük güne. Bugün o kadar bak oluyor kraftar. Elbek ünkünecilikten canlar. Kırar bulaklarına işi gey. Sakarya'dan hain külür. Kırardın. Emine gerdilin külür. Oğrunda oğrun düşeğini. Bütün oğrun bu düşeğini. İnni ger, kendini ger. İnni ger, inni ger, kendini ger. Ondan sandıkından emin oğrun. Üstü de vermiyor, bende. Anım anlık cişeyin orun. Bu Latina Amerikanski ünkü stilerikten samba, çaça müzik arıttan. O kamsın arıttan o hollabı düşeyine. Anım anlık orun. Tenni ger, inni ger, kenni ger, mestedi ger. Tenni ger, mestedi ger, kenni ger. Küşke, öttükten küşke, hoppa! Hop! Hop! Sevdaşı, kırdık lambadı kurdun Rokhan. Bir, iki, üç. Bir, iki, üç. Lidnen, erkitektin söp. Mandık. İnni ger, kendini ger. Bir de ne bildi? Kolay dıgıt mı kılak da? Şu kayda. Gürar bu olayın da çoğuna. Canına barın külah etinler, canına gün Allah kullamad da. İyi, kamtı bit, hop, hop. Dostluğun bastoy, divşeyine, bastoy. Manlık canlar, aha. Manlık divşeyine konu nere? Olağın ilk ihtiyeti bu oldu studiye. Сейчас ванны простое движение. Хиняла, га. Барда чей болон, даны хайын. Бахи бардын кирип кеткен. Эсе да гүл андай дин күтөр күндөрүнөн агылды. Күнүгөр саха арызугада нороды арты хар сеонна саха херин. Үтүлө арты хафана сехна сех келен. Үнкүгө беретте киниха. Дуэ халдыр үнүргү болду. Бахи бардын Partisi gibi bakarım, partahı yere tekrar olun. Onu da yaktırın. Şef, Afanasyev, Afanasyev, onun bu bir yakış menüyü kurduk takpıt. Jongor her gel kırdık, eğer biz olur. Ota min Türdon'dan da kalsın ağa, prasangasın ağa ünküledim. İti izvanyalıgın barda, iti ületten, külühünten takkar iti irgalyalar. Onun bunları min elbi uluska Sakayın uluğun üstü ürdüğünden elbahtı hecebin, körebin alahane konkurslarga, festivallarga. Onu gördükka, tuğ bartı hecanlara, uluslar, direvini kulubugar, oğlar duğun, bu gömüş saslar daha canlı, babışkalar deyin, tiyenkilerler, ünkü ödün gönderediler. Onu gördük, onlara min atın sildirge de hırtapını gördük buna, atın regionlarga da. Bu bir yakın hal baktı kapsanallar evet. Tağız diktirler, arahane şey sakallı tağızların, Rahane şu gay ideyalar ünkülerin onun rolleri bit. Onun için kanyesine spor ünkü rö. Onun kanyesine bu bir kültüre bit. Bana da haydargar bir toktan toktan makka
Bilge çakayın bakka, bari bilge bolan, bilge hıcan bakarabın. Min yaka meyhini görebün, yaka olak üşigayı bakarabın. Naha şeydik, sırdık paydık bolar studiye, onan canına bari yöre bulak taktır. Mahtal bolun. Mahtal bolun, Aşif Ana Aşifka, görüşü yukarı yedeyim. Күнү доготтор утан билеген биге каракай токтобул кен эге кеу экрандар кетер радио кетер төгүн жок бүт каңач аскы биген эмес үдө албаган тирене күйтөрөнөн канда даганы ыраатыман билеген реклама кемигер чайды куттун кофеди куттун ол кен биге кетти билге деген уларын кен эге ыңрабыт Сирин күндүтүн баратын унамы тайылга керетин керексе сергенми тыл ара сүмөтүн коюят оюмуд ал гыстах санабытын бүгүнө яхык табыт беги күндү маны тыкты улак радионун стачларга күкранын күрөчлөргө үтү асырданан эгерде Саңа час көктөнө жукускай корапыт бегинин бирге теңге болуң ден баргытын ыңрабыт оннан салгы аяннан хебит Bugün erdehterge yine tatarina bunna more yakınan libit sudani bir chas kiringe bihin gitti bir getenge bulun onna ağış chas ke bilen turar bihigi beni bilihinlerim baramıt sonunlarga kiriyut biligin sonunlarga bolgoyon Москвага, Москва облагар, уна Санкт-Петербурга коронавирус тарганытын тетемен амтан, эрэрэ көстерден андойду дурубы харыстабылын тәрілтетін ВОЗ берестивителя Милита Вуйнович ихтнерді. Ол эрэрэ андойду атын эргейнергер балыхэнне устук соғыстен Милита Вуйнович белетабит, Вуйнович Россияға ғыры намтыр кәмі келехтәгін туғынан беге саналағын әтті. Вакцина оңғылы илігіне ғыры намтағына эпидемия тарганытын тутуға дейті ВОЗ берестивителя. Білігін дойду дурубы харыстабылын салатын юрулахан солтулаган туһунан тоголон этте бу вопроска воз салатата россия бир бытлыстыбатын кетте бир саналагын белетете Алросун юрба кая байтыгер кембинете турар накын бахтабай бөһөлегер түрген тетимнах интернет киллердилер бу туһунан компания пресс улус патетиндер себе саңа ханала 2019 жылга оңгулан сагаланмыта оптоволоконный систем уна сүз агыгын 2 километр проект тутутун хомуютун себе ханаларын төлөбүрүн толору сената сүз 4 миллионтен такса болбуттен алроса информационный технологияга директору Максим Каданцев этте интернет мен 1 секундага 1 гигабайт тием улап бүтөбүлүп белетенер сотовый связь 2 базовый станциялары саңартылыптыр. Ол түмүгөр бөһөлүк олоктоктору 3G ылтыы себес каналынан катчылынылар. Өймөкөнгө Сибир обсерватор арыйыктыра. Коронавирус инфекция 2 түбөлтө белетеми сергер өймөкөн оруюнугар өссө бир обсерватор терилеги. Бу тухунан сухал штаб ихитнерер. Саң обсерватор быга колан уус няраттан 1 километр тейчи болууга белген оруюн кийнигер тёрдүн меселях бир обсерватор үлелир ден ихитнериге этеллер оруюн клабыны санитарны быраа Анна Старкова коронавируско орбаланан инфекционный отделенияга өссө 2 кихи барын белетет аналисттарын сотору кеминен борубалары Жукускайга 2-стен İhtiyaçları diyen soruyorlar. Домырфы компания Россияга тутуу салатын 105 миллиард солковайынан өйөгө. Домырфы компания Россияга тутуу салатын өйүргө 105 миллиард солковай ытыга. Компания Россияга Россия үпкө министерстве те президент Владимир Путин сурудаганан 5 миллиард анабыт харчыта госгарантиянан өйөгүнө кире. Бу тугунан компания пресс улус пата этиндерер. Домырфы же тутатчы компаниялардан стандарттык жерлерге тутулубут квартиралары атылыгы ден сабагалынар. Жерлер бесыйын 30 күнүгер дээри кирбит болуктактардын усулу бие турбут. Компания специалисттерин саналагандарынан 3 миллион квадратный метр тие атыланын сөп. Кванториум Ого технопарка Тамаска туттарытын балыгага берди. Кванториум Ого технопаркатын ителлечилери Жукускайда клиническая балыга барастырга 900 тука маска туттарары бердилер. Бу тугунан Ого дебарыгын пресс-улус патетинерер. Пластиктын оңолбут туттары балтыра миллиметр кетиттек, масканы өркетте кетте сырыттакка кихи кулгага гылдар туттары туттары оны сымдатыяктак туттарыны Андрей Бичкана Валентина Троева учуталдар Роман Романовтын оңорбуттар диен суруялдар
Salgı barı repulağa HIFU инженердері Маскоуна респиратор оңырдулар HIFU Future Skills Нефуден кластерін инженердері сүйіз отут көміскел маскалары онына хүрбет өт икі типтәк арас кластағы респираторды оңырдулар. Бұ тұғынан университет пресс лұспата етінерер. Маскалары сақайрен 9 балы әтігар сухал медицинскі көміс лұспатығар EGM эпидемология лаборатория әтігар вақытларға бердилер. Манды бар әтігар түхінчек 200 метр пластикі тұғаннылар опыт оңырдулар Future Skills Нефу IT кластер халай ачы Тайсен Ларионов инектир технологияларын уонна холобордарын Жокуускай, Нюрба, Амма, Горны, Ханглас, Ройонаргар, Чукотку, Натыва, Тәретлергер, Ипыттара. Қаңалас ұлығығығар үлджібіт үккіс кейі анайлығы коронавирус көбігергенне сия сухал штабқа сегенен сұруярынан үлджібіт кейі медик ұлыстағы балығыға үлелер. Тұстақ медицина тәріттетігер қарантын білдерілінің ғырғақтар инфекционай стационарға әмтенелер 6 спыт жоны білден анайлыс тұттаралар. Штаб пірес сұлыспата әйтіндерер. Қаңалас ұлығығығар үкі кейі коронавирустаты 10-14 кейі кенілерден 6 спыта білінне. 19 жәлергер самоизоляцияланалар. 16 медицина кетен көрейтігер бар 33 кейі обсерваторға кейділер, 6 кейі үлелерін местетігер. Қаңалас ұлығын суал штаба ұлықтықтыру жәлергер олар-оларығар санитарына меріне тұтығаларғырыңырар, дұробай болуын қарыстанын ген қаңалас ұлығығар әтелілер. Күнді отырды құрдық бігігі қампания бұд интернет сайтыттан әтені есі сайтыттан әйге сонымдары болғой дұғыт, болғанту атығын мақтал сонымдар манан түміктен әлілер. Қасерігер қаллан тұруға. Бүгін мұсыстыр сүрбет оғыз көнігер бұ ғасырда кейін әлемен сақабыт сүрігер күн жыл тұруға қайдағы салғы болғойы қайын. Кейін ұлыстарға керебет бәрдегіз таяққа 0, намыңа 1, Покровскайға 0. Елінің ұлыстарға аммаға 2, бұрғоңы 2 градус тымны, маяға 1 градус сылаз. Чурапчыға керес қалжайға 3 градус тымны, үтік көлге 0, ұс маяға 3 градус тымны. Соғыру декке барар әбіп олаққа алданға 5 градус сылаз, нерінгіріға 1 градус сылаз. Бүлі сүнінен бүліге, үйе бүліге 2 градус тымны, Нюрбаға 1 градус сылаз, Сунтарға 4 градус сылаз. Өліні алынтардытынан әжігәңге сәтті Сангарға 1 градус тымны. Аргадекке Мирнеге 1 градус сылаз, Ленскайге 6, Өлюхмеға 4 градус сылаз. Қалымын дегір Зырянкаға 3, Орты қалымаға 5, Черскайге 5, Усняраға 1, Қонуға 3, Белыграға 4, Чокурдаққа ағыз градус бұхасырды тымны әтем. Жаңы Батағайға 6, Батағайлытығыр 9, Депутатскайға 7 градус тымны. Қотығыларға Өлөңі 5, Сасқылаққа 16, Тиксіге 11 градус тымны. Онтон сахабыт сирин кийин куратыгар жокуускайга туймады хочутугар бу асырда 6 часка 0 градус салгын баттаган хетте 139 миллиметрге согурлорга аттан тылбыт секундага 1 метр турган нахты күрөрдөн күнү жылы кетен сабалан күрөчтөр бит бу часка хитнерелдер. Бүгүн күндіз тәтшілер бет, көрәтшілер бет. Саға сірін Жоғыс Наукатын Академияты тәрілебіде 5 сылы болбы дәбіт. Жоғыс Наука Академиятын үлетін қанны қайысқалары тұтуған үлелерін, еннекі бұланларын тұғынан білсәрі білеген беге. Академия ректорын күтті бұға сібәске тақсабыт Василий Климович Павловы күтті қолбана бұд. Жабу Жоғыс Наука Академиятын үлетін қамнағы, ненеке бұл аңнарын ұнатын күрекі бұл сәмей үбілігіне датларының әғірділері бүгін бігі қолбана бұд. Василий Климович Павловы күтті. Үті ғасырды. Үті ғасырдынан. Көстөбіт үлләбіт. Илләтер. Бастардан тұрғанытын бігі аражыбыт атыттан бұғығы қырықы үйді болылар, қырықы сәме үйбілі өгітінен бігі әйгіне ғырдалі атапы болықтын. Олаған мақтал. Оны бұ Жоғыс Наука Академиятын үлетін тұғынан бігі стәтшілер бітігер, көрәтшілер бітігер кепсе қатты. Бігі академия бұт бігі сылын үлелер, олын негер физико-математическе форум Ленске Крайден аттағыты, бігі бастығы президент Михаил Ефимович Николаев Лохтовыты. Бұ бәті болдағына ұғын традиция лақ теретті боларын бұғытынан бұ бігі сылыстаты бігі ұлыған негелдағы сепестевіт, ол құрдық бігі
Hılayı, Kürbetten takatı hiç oğu bilgiler ahını mireperiyatiyalı bütüğer kıttallar, onun kıttanlar naukağa çugasağız bolalılar. Onun ebelerin ülelerin, proyektarın, eldağın hanganı bilenler, törenler, gönlörgü tekserenler, neginan kinler haydalılargar, belerin personaline, trajektoriyalargar, üreğadiyelergar ulaqan ümölak, kümölak, terikte boların yapın bağırağın. Onun tahanın bihigi bu olimpiyadını hamsağın ulaqanlı kıttavı, научные мероприятия, конференции, обо терилери индактивлен терилен правот. Bu 5 yıllık iger, ehegi akademiye gitti, kolubra manik belletinler, sitihiler daha buludu. Bu 5 yıllık statü behege ulusal bek terilo teribipi tarahane mirapriyatiyaları onu tehenen et yakı bu andıydı tahımna kolabur bastakı intelektualine on yılları teriyen pıpıt onu tahanan ulaşan prestijda agresiyer düger bastakı da bu terilı vıt aziyatske fizicizke olimpiyadanı bihege üç oy batik teribipi neganan delbe haygam pıpıt onu tahanan Milsed Vostok ten ulaşan mirnarodnay teritte bihegin konferensiyatını tanturardak pıt bu aspı kühün bihege Октябрьга Ухамай конференции ПП, Азиатская Тихоокеанская конференция юных исследователей ДЕН. Некоторым беги бу тоха Россия Дальнего Востока Ухан Итиля, он на науканы хайнарар ухотеритте болы юнен хайданерер. Он там бухи академия қаны қайсқаларынан үлелерін білгендер яқытты. Аха, онда бұл Василий Климович айынғытты бігеге мен өдейбінен кәпсен тұрабы, тәм бігеге бұл World Skills бұл отырдағын кәлі әрдебітін бұқалаға тедір айдебітер кәпсе білгендер. Бұл қайсқалар тұстарынан бағалысты бігер дәдірі. Бей хайскалар бит икки сүрүн хайскалар бит олур укуттан традиционна олимпиада туга хамсаны тигер бар бит тогу дедакка олимпиада хамсаны тигер алтун сылдартан хахайрүлөл ихтер ол курдык беги улахан хетихилер биттен бу 5 улустата 4 донус местеттен хүрбөтөр дис месте абиге Россия игер улахан деги хата гастыбыт онда сада хайди турок бит дибит онда танан беги иккиси улахан хайска биттен наукан хайнарам болор олар бедере проекторна научна чинчерленнен жергалдар ол күдеге хе билагат биги хылай шак будущей нике харты нарьона профессоратынан улахан научна конференция итеп тогова келер тыйчана научна проекторы бо токсунюга көтөрөлөр банна республика тебе хүрәр келерлер. Аха, онна там бу хеги самоизоляция кемигер үлагат хамнас кыт кайтак барары бар барары билигин билинге турукка. Атын хеги турат хаммар наука онна оговлагын интерехе токтобат ол курдык беги дистанционна методтернен беги беби болдаганлар аны омо кредиттен партнёрдар бит көмөлөрдөн оглор бутын кытта бир гөлөлийбит ол курдык билигин нахаш кеттик беги региональный центр болбоп бут туха образовательный центр Сириус таланты успех кен улахан теритте өмөтүнөн ол болдогуна ти оригинальный центр бүтөнөн беги улаханды биле дий жабыт билигин дистанционный дик оглор үйрөтөбүт ол киндер болдогуна кытталдар ону таганы беби дистанционный курстары рагны кластары образовательно очно заочно школалары итабыт юны химики физики ден атта онан болдогуна оглор жигине тахабедер олус бектер онна жигин биле туха компьютерне туха улахан директора чугас болганнар отойчу эди кыттанерлер. Очоны ого кыттыта утарытын өсөл бәте ди. Өсөл бәте тогы ди такканы жигенәтте хакинде бәләрин биле этен турар гавыллагына угостар курдык жаллар инегенен бәвит болдыган эл бәде биләлләр аны үйрәтәлләр инегенен беги бәвит тайды бит улахандык тупсандыр дивит инегенен мы бу самоизоляция кемигер өсөл бәк жоннакты олорон токуйда хаңга бир еме үскәте ол кемигер болдыгына хаңын тиресине багай тохтар идеялар телдиләр. Нахачуге сонунда ревит онутун Василий Климович биги стечилер битигер көрөчүлөр битигер багасанагын дендү. Оттан кам баарыр оглор бутун бактык поддержкалан киндерде ки болдогана билехат ылдарга хайдахат ылдарга көмөлө жакканады. Кырады көмө ки яхулханлык болдогана уруллах болуп тоо дей такана бу билигин эдде хайданер эркендерге көмөлө степ кетине ки нуруктор көрүлган өмөлөх онна улахан багай эппеттек кемдер келиге дейин кем келеп билигин онун болдогана баалысты көмөлөгөн индики тоонан токуйдан бийги бейбит республика тоогар онны бей аттагынды индики оо тологор онны Василий Климович, отан билген эге бу жогос наука академия билген турар дистанционный үлгелер болуп атты. Үлгелер
Onda da hanım balda hani bu oğullar belir projektör numara hacılar tadı da kanı elbette ki niye ne ağır tahtar oğullar kötü kapsetti diye tahtar oğlu horak oğullar belir platformlarda astılar o kurduk forumları teriyenler Rusya dünyanın altında oğullar kötü bir gece kapsetenler projektörün kühüde nagay ereller onu balda hani bir kere bu tuan astına bu tadı da kanı etin teriyene bagay bu platformlarda hangi belirin balda hani nauşne informasyonlu projektörün taharlar elbette programiranya ya projektörü italar o kurduk bilgin bir hikaye oskola yapıldığını şöyle düğüle literar tuvak informatik ötüge 3D modelirovaniye proyektörün rağına o kurduk belirli oğulur da kuyduğunda haydağınan vallağına bu mandık pandemiye bireme tigar belirli nüngelerin beriktörün tuğunan haydağ vallağına John Drobiyat'ın karısında bulu gerkümüle yoktan tuğuna. Сәп, Василий Кирилович, яха бүгін мақтанабыт, сәт түгілі егіне ғарделейбіт, бұ жоғыз науқа академиятын 5 сыллақ қарекай бүлігі кетінен, енекетін өстердіған сетейлері өрі дабайылары бағарабыт, кәңі кәтірі тұрын, яха мақтал сетейлі әуеліне бағарабыт. Көрсі жоға дейді? Мақтал болуқтың. Бияха саха сирин жогос наукатын академиятын ректорын кытта Василий Климович Павловы кытта беге скайпынан бұл бұндыбыт. Сөп күнеді оттыр. Елді тіргетін ақ бұдақ бұтын балай болла. Оның кейде қайын бұхалыста. Күнді-күнді сүйе бітін. Алексеева Мария Димитревнаныз май түрәбі күнгінен естер оппозиттен есенінге ғардарей бет. Ағыбынан Алексеев Прокопий Ивановичтен бұйыл бірге олар бұттар алты он сала болар. Күнді түрәпеттері мөсе дағаны бірге бігігені бүйірді. Көтіте бәйлері дұрубай әтенге сылжаларғар үрін айылардан атта көрді әтір обыт әйеқі мақтал дейін сұриялар. Күнді ғылылырыр үйелән әқпін маашаны түрәбіт күнгінен істің әғарды дұрубай бол әтәңе сұрыджи кергенге үллі қолығы жолы сұргүні әғарданы күтті болғырттан майы санчық дебіттер. Айына мор өте қасырданнан студияғы тұмсан әрділілер. Аха, бігі қай сәтшілер біт, күрәтшілер біт, әрен кәлілер. Қолбану қайын, алу. Алло, сәбен. Дұрабы, қолбанды ғуд, бейхақы кем қанттан қолбанды айсын? Дұрабы, дұрабы. Бұл мен бұл әуірен әқтәдбін, дегі састақ, бәм күті састақ өрен әқтәдбін, таларыса, бұл әлі әбілекім бар ауыз. Кім? Байып, кім? Кім әті? Хеке? Кім? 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 Бәлі бәғәхә әтеген үрілақ. Үрәғ астылыр бала. Бәғәхә әтеген. Кім? Кім әтей? Сәп, істәтші бүт. Бәғәхә әтеген. Бәғәхә әтеген үрін істен бағар бүт. Үрін бағар бүт. Қалбы қайын, екес үлпен кәл әлі ұ? Алло, үйте сәрсәрденен. Дұрабы. Үйте сәрсәрденен. Бұл түрәпістен Талия Захарова. Эй, Наталия Захарова, дұрабы. Түрәпті бұлғын лұхан көліқтағын, үйлі оны сені ветеранын, әйбі күрдің күндетік саны еркегі бетін Альбина Алексеевна Макарованы үйлейді ақсағына нағаддалей бен, кені мұз ұста сүйбәттес күніге сәттон сағын толбыта, бағарабын үрі күттақ, баға санам барыта толуын, керек олған кәқтібәттін, бар жыңғыр өрүйіні біліқті сұрыстен, кінеғі тоқпар, баға санабын, үйте тұрлар бұн кітабын. Сәп, мақтал. Күнді доқтырытым, бүгін беге әтіна арбапыдың құрдық, бүгін аңдайдығы оғы бағағын атын туылар күні, оның білеген беге әттің бұт үліп өнер бетігер, 32-06-16, 32-11-16 деген немердергеге оғылар күтін әліттерін үйтің, оғылар бағалыста бұға пірге таққанғы дәге түгі бағарар күтін, бағағын ағытын әтін, дейін әгінің ұрабыт, оның өттен білген оғылару бейге интерактивка, қырғы интерактивка ұрабыт, оның оғылар әрейін 32-006-16. Қолбау қайын, әлі? Алло. Дұрабы. Алло, өте әсірдінен? Дұрабы ұларуын. Аха, кем қандан әрейін кәлілей? Мен бұл қораттан әрейін әғарды кеметі баға ұста. Істәуіт? Күнді жейбетін Томпа Меңалданыстан төріттіақ Ағуын сағын тол бұт күнінен істігінік әғардәлей біт, бары төні бағара бұт. Кені алты білгі түрі бүттіптен ұлақамыт болан бары бұтын көрін істен ұлатынар бұта, білігін дағыны сүйрек өті бейі тұспұтар қалла ғыт жар,
kini idetinin braç idetinin tüyodun ağısıl ülete, kohan suruyar, ırıayar. Tüyodun çatısıl birgü olur bütkörgeninen Fedot Pavlovich'tin balalaykağı anyan, valine yünküge kıttan elbek konkurslar kıyılahtara, çel olok kogulatçilere ayılgı doğattıra bolallar, kinler oğuların senlerin tustarıgar. Öste dağına ayat ota, ıllığı tuaya, ünkülü hıccalar gır bağırabın. Kinler ünkülülerin naha sövülüller, onan ünkü gününen kinleri istinlik ağabdeliyibin. Ağardeni maktalı kıtta, baltalara anna, barbara, brata Dimitri, onu kinler cek ergettire. Maktal. İste çivitigir, kore çivitigir. Maktal boluqtun. Jonun otun istenen bir bitir bol denerine halıqqa. Onun, oğullar budun kol boğayın, 32-00-616, 32-11-616, oğullar eriyen kelin, bağahın ağatın kripte bileştin. Min boğarabın, onu, min boğarabın, monu, den şef adı kefsen. Bıha epirge kayatırdan bir heyini tarih bu, 32-00-616, 32-11-616. Bilen turardan bihege, bihege kanal bütün, onu bihege radyo bütün, Respublika bit, bütüne ister. Kırdık WhatsApp kireke kündetük anır ki ipetin anyanı bügünü türeye bir künginen itidik istinik ağırdalibit bağırı bu tu soluq koru ulegar sitihileri jolla odurubay bol. Ağırdanı kıtarı çarangtan ebe balbara jek ergene ayyeke. Ağırdatın itar. Kebeye sitte tigir olurur yebin ebebin Petrova Razaliya Nikolaevnanı sana kününen ağırda boluqtun durubay çegen bolunam hatırgıttan salıp yoftar. Tülipön kalı değiller. Kolbu kayın alo. Alo. Ütü hasırdanan. Alo. Dorabo. Kim eriyen kelle? Bu mayattan Anatoly Yürümeyişi çahap demin. Ey Dorabo. Men bastadan turan iti Respublika bilirler Ulahan kompozitori Ölöksel Lunhan'ı Eğadeliyek'in bağırıbın. Ütüken nasa ve eski eriyeni Barıta Şuvay diyen Barı Uvastır ıtık Türkiye bit Kisnafon utkin tıllar er ıllabıtın Şuvay bağaytık istenmit Eğadeliyek'in Ölöksöy Gödorov'u yanı yolu orkunu bakarabıd. Onun etinli güçü eriyaları onların tahara turları gerdiyen. Bevit bana hanabıtın etebit. Mahtal bollun. İstin yürü bide bolu. Ayeti kurduk. Mayattan bir yakar ilaç teheccüh teriyen kelen hanatın ette. Halgı kol bana bu talyo. Alo. Dur abo. Hücü hasırdanın. Canıtın. İhiller du. İhiller. İhiller. Yanıtım yanı şişkinə. Aha. Arısı fısır verə bilirsin toygunun. Üyetin tokarı sağ, tokarı gibi kadılı. Sullarga peynir bahatayından, uçutalından, onunla komuz kutta. Dediğin, dolayı geçit var gel. Urup atından attıdım. Komuz halayı açtım. Agnes Piridonovna Jukovanı, Barisa Jukovanı. Şişirginanı türevi gününe ne kadar libit. Eterli bol, ayım yıllar kuleni üstü de bağıra bit. Bol kutun doğru gülacın. Söp. Aha, bir yaka canıttan arayan kalendere gardelerin derdiler. Bülüge kıstık kartı yöntürer diyen edeler istiyor. Çibitke. Kıraşlar bit, küröller. Duravaların kanalas Uğla Hanıgar olurur gündü. Baratlar Batın, Pripuzov, Fyodor Valentinov'ı türevi gününen Bırapıtın diye bitir. Pripuzov, Fyodor Valentinov'ı türevi gününen ardalı bit. Bugün serigar Duravay, Jollok bol. Üyehe bülütteneceğin Maria, Kütötün Nikolay yıkaygarlarını itallar. Sarsır datın naha çüge ırığını tıhattıgıt sanabıtın kötöktü diye bitir. Kıçık naha çüge ırığını tıhatın yügüs isteyçiler bit, köreçiler bit sanalara doğru gövete bolu. Cem, kütüle kadehliyek. Oğu bu talide. Oğu bu talide. Oğu bu talide. Alo. Alo. Alo, üte hasırdanın. Hı-hı. İstebit kimeride? Üte gününe. Alo. Alo. Üte gününe. Ben Kubay'ın Alex'ın travi gününün adil yaptım mağarabın. Onunla bağlı sınağın ne tağın? Ha. Edira. Kubay'ın işe zorobu yerine. Doğru bağlı sigara bir gün oğu bağahan atın tuğulur künnen ne internet bitlerin isteleri bulu. Onu en televizörge takıbıca bağahan ağan et. Men. Tuğ bu. Ben kere yaktım bağaramın. Andı idunu? Andı idunu kere yaktım bağaramın. Ha, daha çok edi. Ondan bastakı kanlık doyduğu bağırakın bağaramın.
Самай бирхим бары дуйдун кандыгы? Франция. Аха, нааджу гэриен келбиккер мактал. Сиди хилях, яха үлэнэ хамна дийст. Үлэнэ хамсиди хилэр багарабыт. Сохол бувут, алло. Үтүү күнүн. Аха, үтүү сырданан. Жукус катарим. Ганедим, ирет. Детское сообщество адаптан, хаттумбит, хлагы кыи күнүн. Кыи күнүн чуга хабытынан. Тох бар эдер сагын бартын умнан туран белахтан туран обогун бербит Сидорова Татьяна Дмитриевна этиистин мактал бутун кирердим элбек партиниге хаята оңордо тохтаты унту интернет катагарыс бут хаяс бут үшөй ба проект по белемни го жалт уну бу из сурахтан Лос-Анджелеске инде тие бары истегат бут тохтуу табыт да отой эхелер бит эбелер битин умуллах ыстыктарын хотя бы аттарын хабытыр отой из сурахтан мактал бутун тезбек бут бары Сәт мақтал. Салғы бейхар ең кәлі. Алло. Истәжі бүтін тағара бұд, көрәтші бүтін. Здравствуйте. Эй, дұрабы. Өте қасырданан кем қанттан әр ең кәлі, адың кеме? Мен Лилияна, мен үз қас еріне әтшеді. Өте құрғы. Қанттан әр ең кәлің? Қатырық ұрты ұс қоласы Керевич Амосов. Нам ұлғыттан әр ең кәлі бүдеп? Ән тұқ баға санағы аққаны. Бияқыманна баға санағын кеп сәрігін әрейдің бағалақ де? Жерус деген бағарауын, бұң көтері асқолаға үйерін яқпын, әкінекке бар яқпын. Ә, бағарғанда. Наға жүге баға санағын хит дейбіт, ұнтын. Ән баға ханнан хатуры тұғылуға. Оны бихи білебіт. Тулыен тәйен жиағар оларды құна түргеннік бұл үйеріні тұмнуқ бұт, ағық бұт. Күта түріп үттірген бес ғынаннан мәлді үйерді тұрдың еқі бағыра бұт. Әрі бекер мақтал қырғы істәтші бұт. Әғірді бар үйеге бүлігі олар жүйге бітін Оконосова Лияна Михайловнаны айналын көлінен ағырды лебет, бағарабыт, санабытын барыта туылы тұрдың, әлекке, майгылақ, күстәқ, әрі сана арылды ғырттың, жолылау дұрубай бол, ағырдың күтті үйе бүлі батылу тұттан Анастасия Федора әйе құриялдыр бұлақ, онына тоқ бар үчігайы әрі баралдыр. Аха, үсі істәтші біт көрәтші біт әрі ең кәлі, тағарабыт әлі Алло, дұрабы, дұрын. Дұрабы, өте қасырданан. Қантан әрең кәлігіде әктіп сол. Бұл ұлттан Василий Парников кеммейін. Так, аңды жұтауын күй күнінен бұл кәнчәрім ансамблеуінің күйтін түріп тәбет Зои Горелину Кистан Фонтованы, Елена Степана Прокопьеваны, оның бұл кәнчәріге бейін келі бұға үлілі Қарай ораптар бұн, білін үлілі үлдер Ульяны Петровнаны ғабит сынаны. Оғанна бұл үйяғарын ұстыта кәнчәрі күлі әбіт оғылар бұн, білігін үлілі үлдер оғылар бұн. Ететік істіңнік бұл үлкі күнінен әғадәлі бұл күнгілден. Оғанна прекрасны әдөлі өкәден бұл кәнчәрі үлетін берегіте өкәден. Мақтал, Алло, дұрабы. Алло, дұрабы бұрын. Дұрабы, өте қасырданан. Өте қасырданан. Ағырдағын істебет, кемер ең кәлі? Ағырдағын дейдім, аға, бағалайдын. Менің бұллағына бұл қаңас ұлығын, үйкен жәппізін, ұлықтауын, Борисов Александр Николаевы, ағабын, әхәбетен, бүгінгі түрәуік күннен етедік істінің әрділеқпітін бағары бұд. Мағары әтебет ағыбытыр дұрубияны, тұқ бар үшігейі, оныннаттан әтәңгі әттерігер, құрып үйірі әттерігер бағаран әғаддәбітін тиәтбелі. Мақтал болуң, әрібеккер. Аха, үсіз тәтші біт. Аха, үсіз тәтші біт әрең кәлі, алло? Алло? Ара.
Күнде отор реклама кенде биге төңне бит. Уна же билген болгомта барта экранга бүгүн биге эстрада дастаны театрнар тыга сахар сөйгүн культуратын туйгуна байтыган бата акабыгытта скайпынын колбоно бут. Унаттын кени билген канны бар и туугун ары. Уна биге билден турар кратык лан итне. Өтү хасырда. Өтү хасырдан. Өтү хасырдан. А, көстөбү дилле бит. Kastadi illan min kastavini illan do. En olu şeydi kastav. Tuğ sonuna kınay khanna var gınay. Tugu gına gınay. Tuğ honum tuğ kereti jever bol hasırda. Jever ol rabun. Ata bu pandemi yanna nemiye bu diya ol rabut. Gördük bir de çahana diya ol rambu hala. Çahana ya. Qatın haçı buladı kire taqsa hajan. Taz diya kurduk kaytırı bu bir kurduk. Onu gayet haçı taqan. Halkın hibi kırıtık gayağı numaralı libe kaybı tetik ettik. Bartar etenge. Sıyananı kırıçılar gün axtı bütün bolu. Onu kuddu gaya. Bilağın. Tühen kese. Otu sıyanı onu kırıçı axtılganın kolu var hadi taharağını. Bağır ıllan hitlerin bolu. Bu hekol bonun gönemi bu kurdu. Tın. Geber manı gitarı lağpın, bayan lağpın. Ulanmın bayan var onu bun, kayıbın, gitarlı bun, hırdalı bun, çandık karanı. Egin kolu rotun bu bihi kürüşler bir polu di. Rıhıt eretne bu bakka bu kıhın artık zbıhıt nelemi aridiler diye kanada. Bu otu küderini küren den seri alga. Egin kürün, ser gebit kürüşler bir delbe polu tahtır di. Jo nastan bu indikitim mandık seriallarga yine huldular. Bulan, iyim bari bulu. Ara etik iddianı söyle hiyen ete du. Ha, конечно, etik iddianı höbile hem yürüdü gitti höbile hiyem ete bu gece hüdde şuge seriyalı ustan tahardılar kördürdüler diye kanada haka herin olaqta aktörgör. Invokattan Marina Pirmekova erik bite. Onu manlık seriyalı hulpan erer. Onu uhullun ete du kayıgını gevitigar ete uhullan bodiyemin höbile hem ben uhullu butum. Rejissör Marina Platonova. Hüddeye şüddük. Tavallığında bu hılak duran herge hüddeye söyleyip bir diller ete. Şöyle bir hıl. Ondan urut enik kinelerge duyt ettik. Tettik kinelerge en uhullu batağında. Eti bastakı o bütün. Uhullu butum. Doğa prokopiye durup atak den kineti gör uhullu hacı butum. Arba. Onu dabliyat tri den bu hıladı. Mie uhullu hacı butum kere uhullu. Onu tati ulaşan diye. Улахан оролум дедим. Улахан орол булади бир сүрүн орол. Оны түн күдөрүнө күрөндөн сериалы күндүз тәчилер бит көрөчүлөр бит көрөкөтүн бар болла катна. Биге компания бут сайты гөрүн ВК онлайнга кирен көрөкөтүн сөп. Бар хогам хак 99 сокоба энтен кандык багарар күнгө кемге көрөкөтүн багарар гытнан атылган улла катна көрөкөтүн сөп. Сөп. Хә бунутан бүгүн эм бие хыры кехилеген болу. Мен хәрер бүне. Аха. Бүген қанны ырыны көрәшләр бидерсә, әшәр бидер толарын дигән якыны. А, тоуны та барыкта хакыбыт сенә локтакторын сандан сас кел битне нәгә дилибит. Бүген отары хилбиктә карда күн булбут тоболлар танабыз төрбәп би. Барта шуй булу ылаңы күннәр туроктара хакыбыт чыра елгабыт тылдан эрәрә хүддә ачугай. Ер җоннары го атакус көңелләнәрә боллар дигән баган абын тирдемәтә. Kuku kumulüllere bunlar diyen onlardan bana çok iyi bakar bunu onlardan hakan orada hep lüyür sakan orada bilir üretin Gabriel Sipsok yıl getirgar uyban bir zgalı kohanı gar mişerde denirenden Allah'ın adilen ahyap ha çok iyi Allah ha bak dur ara Herihinen bay
sürek resini sıpsılas Gelen içer çapçaras Göder günat bıhılar O bişer derem duyar Midi tutanı lakı Gün sini ger bu katil Gelbet kundurdu tağı O bişer derem duyar Midi tutanı lakı Gün sini ger bu katil Gelbet kundurdu tağı Hop! Naharın çoran oku var, semeyimi çek yer getir. Oh, kay çorduk doyan, oğa canı alış erder. Oh, bir şehirdir rüyar, neydi tutanın lakı. Gün siliger bu kadar, gelip gündür de dağı. Oh, bir şehirdir rüyar, neydi tutanın lakı. Gün siliger bu kadar, gelip gündür de dağı. Эти курдук биеха бүгүн сагач көдөн культуратын тойгуна байтыган батака бүгө кол бунун ыретин эяха караштыр биде стеш бир беле гунна эяха мактанабыт. Он эстечилер. Ага, биги. Эседер ер болар. Эседер ер болопт. Ага, онотон түмүккө жоңгортугу багараган, ток багана алак. Ото жоңго херге катты бу кохоган бу коронавирус ден үйрө турбутунан барга тегеретак бәбе аты карыстана жең Can serge naha muster heriger hijjat ama anton barudukta atı nere çugas nada lakıdı nere mağınga barandılıkıdı nada diyen otu buna bu üddükü prezidiyemi de providesto deterine atıcıya bitiyor olu rahat ayıqayın bebe bitiyor karıstan ayıqayın çugas yamudan gittir bilgi bulu ayıqayın diyen barıgıdın ayıqayın barıca Allah bolun barıca robay bolun barıca dengi bulu barıca ağıya Ага, мактап болоктун асырда беге бегурдук эрдет кеме Сахар Республикатын культуратын туйгуна эстрада театрын артты ха байтакан батака беха. Баси баскет аккан ха жүгей рыны белех унна. Эчирен аттан хеге билер болокта акы тенгелас бүкү болодин бегер не бит. Унутун кылгыстык ардларга ме өңөйө бит. Инамор тюастердинан Наши дигитал робот тен кана тыллар бахиба кистеч бахиба бин хаке халбут утибаппут салгы агарде бар мирне коротыгар олорор жүгө битен Вероника Васильевнаны уяңардагы бүлөгүнөн истигнеге ардали бит багарабы чеген доробияны керене рас тапталы элбек сетихилери сендерин куру көрдө сырттан нарвонна Валеридин уннук жолоктук олорун дебиттер алдантан Егоровтар дороболорун күндү ебетин Макарова Нургуяна Николаевнаны аспут реви күнгүнөн агардали бит Багарбыт чөл туругу кытанык дурубияны онна жолу олус күйске тапты бит уолун коля еха сурияр. Салгы сарсырда айы Валерии санаабытынан турабыт зарядка бутын оңороору хотомудуттан Оксанага киребит дебиттер. Бияха сиракені ытатчы. Аха, келен ытатчы. Оларым улантын бүгүнүн күгүнө. Аха, онда бу Афанасьев Афанасьевка мактанан хан бахчуга үтө тылдары суруй буттар агай. Сал гыбарыр Эбипуллакка Афанасьевге мактаналар, кинеха энердүк акыр сүгүлен турандар сетихилери багараллар. Инники үлөгөр хамнаскар. Эти кадере нага ураты чөйбайым күнү күлөтү битти. Латинский. Кадере бәм күлөтү бәм үнкү хип болгус тимде. Да. Иңден хамнанан. Иңден хамнанан де. Эти буланы сахал опсенен биле үнкү керас болды. Аны колору биге сахалын күбүтүгөр көндөрү хамсаныйлар биле ыйту хостар де. Бу маник эрилеңнеген ин хокпатта де. Онтон изини күнкүлөр ки Арас омуктар менталитеттардын культуралардын тутулуктанын оңолдон таксар камнанылар бала. Мен быйыл аспыт сылгылады, эти латинской Америкага бар Доминикана бар жыбдым. Онтон олох кыжы кете ровно те Афанасий Афанасиев үнкүлөбүн курдук олох үнкүлөр олох биле эпитеди мора кыдыгар олох үнкү аты булачы ден. Олону курдук ишүгө кыртыгын мен көрөн келбидим. Оны тан кайдара ки Оны тан нибик курдук болдун де. Ата оны тан нибик курдук болдум да аны онна ки эсе да аны ник барым бар деп ник арас культураны атын нороттары көрө. Билеген биги бир рестиях пет күнү доготтор.
Olur ekan ne bihigi 600 tühümek bir yer kiriyek bit. Onunla bihiyeke emeğe hürdağın tirihine bu hekul bunu var buluğa. Bu kurulikleri оңорор Аны Жыркова кролик огон юрун баяр истинер Аны Жыркованы гытты биге быга колбонок бунун биге гытты билге болун Тусбеян олох бор яраган кемнерге Elbakti gelmin diyen öy dözgü Doğur bu Ağıyak da abın Dillardan Ereyge Anardas kalların ayağına Erebim San niyan turma mangan kar gömdüğün bürüne sürek kar yat batı sananı tutma min bara nerer bin sayha Күнүдө отурду курдук. Асколонс Павлов толору тугар биге кар түхөр денерини эттибет. Кыжык таңыты билген жогускайга хою хар хасырда түшпөтө билген түхө турары не денер дек биге бар хасырда тәкирен робот. Оны тон эти өрүстүлкө тарас улустарга даганы бизи билүүгө тәлдер кыстык кар биге түхөр ден күлөлдөр асылдар. Кыстык кар бота ханы ден эрене кайын. Оны билген күнүдө оттор каракет токту болгон бир экпит, ол кенеттен бияха алтыш түмөккө Аны Жыркова ден, Аны Семеновна Жыркованы кетте бия Скайпына колбонок бут кени истенен бу үчөй бай королектерин ороны билген хекөрөнгө чип деген ден астына кыт. Оны тон бегатер туга мессаңны арыя кыт яны бунун биген кетте бирге болун. Ратыма. Күнді доғыттыр, саяғы сағатқа асығырдың әйеқі әғарды, әрдіхеттері көрегіді істіғат 60 түймек бітері білген кейребет. 60 түймек бітері бүгін оттан оғы бағаған атын күні. Үгіз Карачан бұқы сып сымнаға, Карачан қоғбақ кролик оңырдақ болуын бағарар болуқтақ. Оттан бұ күндерге жиығы олырыр кәмге иллях жи кәрген еті, Аны Симоновна Жыркова кейі көрін үйерер сымнаға соңырдары оңырды. Онын жетағы фабрика кәреті кәріксі біллях үлі аптыра Аны Жыркованы кітті бұға себәхінен беге скайпынан қолбына бұд кенені білген өстіліккаға. Кестевит аха. Чада чугай ти шой байнюр дарби хи коре бит. Те кыжык таганы бу ки фабрикаттан агалан олурду бу курду күндө. Аха. Боньюр дартуунан критик кеп сендо. Аха. Боньюр кайдах тугунан оңордуң. Мхм. Уну та кантан ийилендин бу манны оңорорго. Аха. Те мен уркутун бу манны оңюр оңурукун багарар эдим. Мхм.
Onda bu bilgin bu musu ustarıga kırcık bu kabarı diyalolar kemitiger bu baga sınavın tolarım diye min bu sınavı sonyurdara oran sağlabıdı. Bu kabarı kolubra iskustvenay. Bu elite atağa barıda kamsır. Onu o oynurugar tutan kaban körürgar dağının ha çügey. Sıp sınavız. Ondan o kanitten bu bayan sağlabıdı. Kürçüğünden baydım. Bu ülevi. Әмі әліта тағы барта қамсыр. Наға жүй дейді? Аға, тәді ие түгі? Бұй ие білі, түгінен бағарар ұғы қоқып әбіт, нақонетел бар деспітарны, анал ұғамын бұ. Оңыр бұтым әлбек байын керер әбіт. Әті бір, әті қолы бұра тек қаллан кеғы жүхін әқ, ойын үрге дек қайтығы ұғын білімен барды. Қас, Тон хин балай дөрөң хулары болуди. Аха, мен күнү күнүктен сутту олоромун биле байыр болбатакмын. А бире менен нэ биле кийне көрөлөрө небетер асасты хилжен биле ахын буга буга турар кемегериңин ген. Анан сен касты күн байдым. Онда бул басты ким болан? А байыгы осенен биле агылак, аган соттан ороган барда тең болоктак. Или ата тактар экен тең болоктактар. Бу олора төгүрүп болот таксарга эмне бардан? Қаннары әбәғын, қаннары көғыратағын барта ағы соттағын. Бұттан оған үлгір ұлы сымдағыз құтталы оқтен көрі бөтті. Ән мастер классығын үйтті қаны бөттен көрі бөтті бігі. Әп онында тұн... Атын бәй, саңа үйрені әджабы. Антон, бақтар кейі бар болағына, конечно, қаралан үйрет екпінсі. Бұ, білі, олырор кеміне мастер кластыр Басқа ордылар мастер қылағы, ол оның ең табатайынан біле өренемін бәемдіғаны наға үйірдім астынным, ол бірақандық материал барарын, қайдақ оңыр оқысы бүйінің де бүйіреттілер. Оның біле байын барамын өсі салғы дебік қырыл бұқырдып, сәләпі байды. Оробыны білеген кәтелдер көсіп бала. Аха, бұл маңнық ол бірақ үкі арастан кәтеяқ Палятын, бұл маңында мен барыта біле ағын соттан оңырға сен тұрдық білі біреме бар әлі бейді. Қанандағыны әлбәте ағыяты соқта ақын, жоңын бұл құрдық дәбістен болар әлі. Онтан бұл байының қағынтан жарықтан ағыны қасыл болды? Қанттан үйеремек кені? Қырырдық біне ең бейді өрек біде бастан күлтөгінен байырды. Онтан біле нар байыр Қығым көрердеғіне қолабуық осториеттен бай бұдым, тарбаққа кетен оңын үлі. Қолабуықтары, қолабуықтарын, қығыларын, оны көп құралырды. Әм тарбақтарын әрі болып, қатақтарын әрі сағалыр әтедері, тарбаққа кетелдер болады. Ол оны бай бұдым көп құра оңын үлдері. Онтан бұл құрды құлақан оңын үлі бұл саңа байды. Аха, бұл құлбыра қоғағым темек, білейін бұл дашаға олырыр қоламын естелер мастынан маңына қоқ, онан бұл қоғақ барды үйті дақса бұнан тегеліне. Аха, жөйді. Аха, олен бұл темектері неген бұл құлбыра атақтыра қамсыр болуын демен, онына бейті маңына тұғынан метатта қабет атақтыра қамсыргар, еннеған қайта құғары неген барытын білекті Антон бұл мискам келем құлағына сабынан байын оңырды маға. Әтен тек әді байы де. Әті олық құлғағын есіптен жүнгінәк, біле, құтуабай оң үркірдік маған егенде. Атаға ме маған нақ еген. Отын, бұл Анна, кем өркім өлігер де еқі? Ұлан құлғыра. О, бәдем, Атын, күйім біле интерегер кер. Жүрінеп құрдық. Оның мастер қасқы салай әтші бар еме көрдір бүді. Тайға ұлта ғай. Бұл маңның ұлық кейі атығыға да оңырын өп көрдіге бітті. Ота, Анна, әйтін үйтіқін бағарамын бұл оғығы оңыр тұғаты дейін әнің ағыр түгі? Оғы тарбағынан тұтан қабан көрін білер болаға дей. Олығын болағына Мағығынтан ұлқыпынар, бұ бәйім оғыр бұтым ола бәйім, бұ маңы сасырды тұрған жан бұл бұт, әсет әві, аға. Нәәч өйі қоғыр, тұтан қаван оң юлларығыр. Аны біле, құтынеген сөтері әден кейі құттанма дәбет. Бәйім оғыр бұт боламын қоғыра, қайтақ күн нақпына бәйті форматын боларын, онына ұлық ғылан қалбат
Таланнақ да кісте биттере еген олы сүчүгөй аңнурдардан бейгай стачилер бит көрөчүлөр бит хайга буттар. Отон эти бу кісте акпын дитин номно боньюдаргар биле атың рәчилер дөнүк атыңер бик кетиген болду диярэ дакка. Аттан улакан ураты аат болбатак бу маны бебит сразу тегилден ковагым тегилден бит айтын гытта наха атахаты. Бейтен кредин хачи ютук астымык бутага энтон эхем искептер миша ден ата. Волга майгыны. Волмышка. Каллан кё. Улакан ата. Өстөттөн бу эйте айталдар 14-тан ураты өссө арас бар тууга мен атынын орун болду деген айталдар эти хелеппени бергени көрдөрдүн де өссө тоок бар эх олубура. Илгер таланнагын болу. Атын кайсыгага. Билген анда коробкалар болубура жактар аймак бар тоңороро болу бу биле атактан ахын кени. Ону болса буна эмин маннык бу маннык буя бар бу. Ону эриемин бурду коробка ордум. Aha. Etin bilgin bollagana toqmanlyk go. Ami bilgin mallaq hit oŋorup etje. Şe. Aha, o. Nañ öwrenem. Kıramalı salı gargadi. Yahamanna agarda bitter anichka bitger tiistin agarda efirge taqsan intrehine kepsirin naha chugay. Behege VPU 91 sallah vpustara eygnen ken tuttabit. Keskilge ulagar ösürdük setihileri leana debit. Aha. Сен мастер-класс қаған қанына үйтіге қайдден. Домында мана ұрттар ұрттар әрі әрі еқа. Сұрттар арғым. Бәкіме, апака, оның бұланы үйлікпен. Бұланына атақ. Білер жомыр ем бұлан. Ана еқа бейі ұлақандық мақтына бұт. Бүгін астерді бұ. Бәйен, елігінен тұтан, қабан, оңыр бұт, оңыр дарған республика лоқты ақтыргар көрдер бүйкер еқа мақтал. Өсі даңын әлбақ оңыр дар оңыр ұрғыр бағар абыт. Онына айыр таланың сайда тұрдың, үйіне тұрдың ден баға сана абыт. Әнтәбет мақтал болын. Көрсі өққа дері дебет. Көрсі өққа дері. Көні де қоттыр әдік ұрдық бейі еқа. Наха чөйүн дөргөр дип. Аа, наха чөйүн кандай ке улан балтыларгар, оолоргар, оонютун баарар, оонюрдар кыжык наха сымна астар ким баалах. Ке тутан каван көрөрүттен. Аа, же балты бар анчыкка карды, дуробай жоллок бул ден хуриялар аанага карды. Аа. Танда осколатты осколатгар бирге битер, бирге өрөмөт. Аа, бирге өрөмөт биттен хуруйбут. Салгы мен нагардалар бөгөт экендер. Бу радио конкурстуунун айталдары бит. Кыттары гына биттилер. Сендер бит, хендер бит кыттындар деп тенист иштәшләр бит дигәннәр, бу боллагына НВК саха сайты гар көне дотты киленгән көрен балыгын ятын. Итен биги радио бит, Instagram сырыгыр, чүрен сырыгыр, сыгыры дигәр килен көрен көтен сәп. Оны үлелері 5 метр абы хеге почта қалы бұт радио сақа майыл точ күру денге хеге де қатынсы. Оны бәлем үлелері үйті қатына да бәғіт мұскалаңғыт, таңғаңғыт, оңыр-оңғыт. Онытын акытын сол күтін билден турар эме барытын үйрін әтчі, барытын қантан сылжарын атын солын эме әтіяқтақ. Дұра болырын сақыр айжатын лөхеттерге рейтестің ғарды болдын, әйеқа амур ауынна айына хұнтарттан сұруйдым, әйеге берегетін қасасы әді әрген көрөбін. Мақтал болуқтың ұтын беге әрдәйттер берейіні күнақсын сәтті жастан 9 жасқа дерем. Беге радиовытынан, оны телевидение бітінен көрің, оны естіңден барғытының рабыт. Наға шөйдігі бүгін үйтті кеттен бегені қайғылдар айына. Мақтал болуқтың. Ана дейістер дебіттер бағы ба. Оны ұттың беге бере бітін біктері бәрт ағаяқ береме қалды доғыттыр. Оның төхек әлдері нәгіл тіргетін аған тердеғі бі дұра болырын көнді сеймін Полинаны түрәбік күнгіне нағырдар ебін дұраубияны жолы қоғыз аға бағар абыт. Чүріпчеттен әбәне еқі құрияр. Кылға соғысты құриятан доғыттыр. Мана ғылы статия күрді құриянығы дағыт. Афанасия Фанасиевка наға чүгей үнкі зарят қатығыр күттістім, сәргек сейтім дебіттер наға чүгей. Қаңалы сұлуғыттан бияға сұриялылар әбітеттім. Юэхэ жаңалар кеті істіңгі ғарды, бұқавары жиғатигар олырың, қарыстаның дұрабай болың, барыта отыру үшігей болуға бағатығайтан бейеқа бұ депутаттар хебеттер хориялылар. Алғы бұрып, үтіу астырданнан оғывытын, күспытын, культура колледжін үнкі салатын түрдіс курс студент қатын Мария Кириллинаны үйірі үнкі күнінен әғарділейбі жолы хоргуны өсті үрдік сетихелері үліхет үтіуеті кейі бола үн күске күске сылды бұттені еқа бейгі сәтчевіт сұрия. Сөп,
Mana oğur ibut bağlağ, min distansiyonu yörenebin, min bağısanağın bu koronavirus etenge ahara bollar diyebid. İndik doktor, bu notton bugünkü günü soybot sonun, kerek epsen kehilenin istin sıhını sılaç meçari, yakutarı böyle kundun, bugün notton barıta üçügey boldun, üçügey bolarga rara bağırı kengen turamıdı bihige bugün erde hetter ayına tatarina va. Onna amor, эфир бүтэн демиктивит эссе аныгыз кефирге кирсеякка истеякка жери дибит кескили түстен генерин ал кесте кайын сахаминер чимонна айгылан тулурларга санагылар бакка асбыта аксубакка ом сананы туппакка олорго йөрене Kastigar gün sırdıbın, asa hari keretin Sürek kayarın erin, örünen er suca kar Şuga saymak bar canlı, eski adas doğurgar Eri sılas mi çergin, belak dir gidin Oluk bir de benimle, çoluk kere tügenin Beyen tuğlağır sıcayım, eskille oluk düste Tatkalı eru oluqo, ürdük türtü boğa Sürem kadar oluqo, sipi Ona bordo doyduğa keskeri üstüqe Taptalı er bu oqo Ürüdük tüktük oqa Sürem kıdan oqo Zidi ile buluqa İyağı duyduğa küstek taptalı alıqa Ona bordo doyduğa keskeri üstüqe En olur